до ради з любові і серце. Він великий господин і тражі слуг. Сама приправа наче є від моляння до пресування. Він тражі наче посту на небу і посту наче сутужава. Без хімії, без шекера, без наче ніщо. Само вріння треба да се пройде і да устої, і все наче треба приправа на своєму раду. То су каберне, шардоне, и остава добра вина. Нас отдирам наши на Данаси, то ми иначе и вино. По нашу край подобам за узга и наши винове лозе и има значит все узго и все предсвободицы значит да сузгаем винове лозе. По видео си не само да значит да и него ты узга крайна подобна, подобам иначе и узгиротский край за производню винове лозе и за производню вина. А то человек желает значит узгавину волосу, то мора значит да ради из сердца и из любви. Прямо